warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini gue BangDogol mau nge-review masakan gue sendiri, brand chicken dengan bumbu sambal rujak. Oke, sebelum makan baca bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh. Gitu ini. Benar nama tuh. Waktu di rumah wajib coba nih. Bagikan sama rujak. Ini nah, saya kameramen gue pengen coba nih. Kak, lu pada diajarin nih. Coba nih. Coel dulu, coel. Tuh. Coba lu nikmati rasanya seperti apa. Nah, bener kan? Lanjut lagi makan. Tuh. Itu orang makan. Dagingnya lembut, lebih nikmat lagi pas lagi anget. Oke cuy, ini buatan terakhir tuh, aduh kayak gue gak sanggup nih, buat kameramen gue aja dia, kayak lapar banget ya. Udah 3 hari kayaknya makan. Oke. Buat lo
Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen. Kalau lu punya usul, saran gua harus review makanan apa, komen di kolom komentar. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.